Momentum hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disambut sebagian umat muslim dengan menggelar acara Maulidur Rasul. Salah satunya di SMK Negeri 3 Banjarmasin di Jalan Semanda, Banjarmasin Timur, mengundang salah seorang mubalig di Kalimantan Selatan, Ustadz Ahmad Mulkani, di peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baisukan Jumat 6 November 2020. Momentum hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disambut sebagian umat muslim dengan menggelar acara Maulidur Rasul, salah satunya di SMK Negeri 3 Banjarmasin di Jalan Samanda, Banjarmasin Timur. Sekolah kejuruan yang banyak melakukan kegiatan religi ini mengundang salah seorang mubalig di Kalimantan Selatan, yaitu Ustadz Ahmad Mulkani, di peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijriah, baisukan Jumat 6 November 2020. Dalam tausiahnya, Ustadz Ahmad Mulkani mengajak umat muslim agar menjadikan momentum bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak membaca salawat wan mensucikan hati, karena salawat menjadi pintu menuju kesuksesan di masa mendatang. Ustadz Ahmad Mulkani berharap seberataan urang bisa mengambil hikmah dari momen peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan bisa mempelajari hingga bisa mengamalkan sunnah Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari. Yaitu nur itu. Karena dari situlah Allah ciptakan qalam, Allah ciptakan Lauhil Mahfuz, Allah ciptakan Arasy, Allah ciptakan seluruh alam semesta. Nah, jadi sebenarnya yang paling penting untuk kita dapatkan adalah secuil, sepercik daripada cahaya itu. Bagaimana caranya? Panjang perjalanannya. Di antaranya ya baca salawat yang banyak, kemudian membersihkan hati kita supaya nur itu ada dalam hati kita. Dan apabila kita sudah mempunyai bagian daripada itu, semua akan bergerak dan akan menuju kepada level yang lebih indah, yang lebih baik. Karena kita ini selalu bergerak, setiap saat kita bergerak. Saya yang sekarang ini beda dengan saya 1 jam ke depan. Sallallahu alaihi wasallam adalah pintu kita untuk menuju kesuksesan, kesuksesan yang lebih indah di masa-masa yang akan datang, baik sukses duniawiyah, apalagi sukses ukhrawiyah. Amin ya rabbal alamin. PLH Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin, Mirfahudin, wayah ditakuni Prima TV, mamadahakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka meningkatkan keimanan wan ketakwaan guru wan murid untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita harapkan dari kegiatan ini adalah peningkatan keimanan dan ketakwaan warga sekolah, siswa-siswi, dan kita berharap nanti kita diberikan kemudahan memahami ajaran-ajaran agama dan sunnah-sunnah Rasul. Artinya kita bisa nanti berharap di alam akhirat nanti kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mirfahudin menambahkan, khusus untuk kegiatan keagamaan, yaitu kegiatan dari Majelis Duha sekaligus memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan untuk kegiatan Maulid ini sudah menjadi agenda rutin hingga saban tahun dilaksanakan.